Nini birta thanbang phiding nerong hang pipen kardong pajar iklo. Nona birta arjupon iksine. Keboy da bang phi milarong pharpia phan phuluni pharangkya bitung tumpen kirap ke pajiram preni phaing ko resir ke parni phuluni constituency ke paro keboy det ke sovek milarong pharpia phan phuluni pharangkya bitung tumpen jirungsi tangka asapso sanghan dali alu thondamlo lapen kirap pajiramlo lason se kedam tang preni phaing ko ra phorni ke so ke phowek milarong pharpia chor habiti sopen sarkar phan kirap johanglo lapen chuning ri padopon lo bon sita non pu anta kirap kelong lejok phulunia pharang ke bitunga tumpen jirung si pini preni phai ingkoi rasir kep arni asap sovet sitame palidam lo phuluni pen siva be tikeniu Pente yo ni rong arat ke adon si lan adon pucat along le ka vi sai de la hem ti anta pini yo mane bang ciri si do mane bang hirahin do la son si rong arat ke son si do la pente aholo la non isi pudam te la ni usalo la mela rong harpi ke ni supi aron la ente hokpet la ke lang tungke ke do ke sung ke thak ke chung we ke jun we asumata la enut ke achor dolo inthiam sikli la tumta dak ni lisia bhiti ke pe asaveta an ke long le ave phelang ave tan jitikia thai ve sitame aku sopi sui nudula ari sumar merme lolata sitame la ke laan itu ngason an kaldet kumat kadam thekhe pente an chiniu e nason lo yo amasi la so akisu sitame ni tumta konane rong pen pa prangsi ke nitum enelo nitum rong cilang ateng kan cilang lo la pente kini silen avidat sita alang nitum doko cirapen si silen ipum ni ason pilong lo bi lo la pente cakang kira sonan tan nitum thik pilo artli pilo sta ke meje phan angring ave montana bathong ason sini pinda theka konlo lasi pulama chin delo anam penapar ke hindan ke thekilo pusin ni ke tuwi ta aju pang beng dan dak do ta ko pedawan dak khobor chen lang asi sukolo pende ke chu mo vi pen ke jung mo pen alang litum cheng lok la so ayo ni person la ka vi ayo ni pe mati ni le lasi sarkar pen non isu kisung ahut pini agor sai asaba doai mubak pini abi hong bak nang lang asante pulo lahan la Karbi Baptist Association ke parlo amondeli long ingdeng thongkep NKBA Women Seminar lapen kachepate amai long chap Baptist Church long peman ponpo nihang Karbi Baptist Association NKBA mondeli pharo isi sose plengtang lo Women Seminar ningkan esekpen aphong nimarliatum akrung chingsai mate seminar aningkan wang azon thaksi peneng lethatta Women Seminar paman ponji phan chisik chedang pon bomlo labangso Women Seminar ke paman ponji kenon ke bangji phaikuni achiklo ni phai ke thompe ni phai trok arni an panjan hirhiri area Baptist Fellowship angkang longcham Baptist Church along paman ponpo labangso mai esek athipi kajalang arna pen kachingki imethang aphan kachingki kapre aphan kachingki pathipi en ponsi labang somai esek aphan arnam alam kethan ponji atumamen executive secretary NKBA Reverend Tension Be associate pastor Upper Dong Mukak Baptist Church Dr. Anderson Tokbi Bethel Baptist Church Sangpi Lebeni Ronghangpi lapen Upper Dong Mukak Baptist Church Sangpi Christina Ronghangpi atumsi mai esek arnam alam than ponpo labang somai esek kero karjo Praise and Worship Team Panjan Hirhiri Area Baptist Youth Fellowship Thiek pen PHA BYF atum ahin pen Japon po pining labang somai ahut kaprek amanduli pen kewang atuma phanke edon ahemalongsi boha thik pipon lo labang somanduli kado kawe adon aphai don phokebrai sido lapen labang somai kechak
kapachun pamejia phan kam pen chenglok tibuk lapen edon pen tangka sida chirung pon si chisik chedang pon labang so mailong kachipate ponji ason ke nengpi nengso kachingki Bible memory verse bangkep ase tomo kethan Esther Rechopia tomo bangke thomase pen chenglok ason kachipate pado ponpo non pining mai ke pado aboha mate pendel ahem kethe arjon fit 277 lapen arpan fit 100 an akethe ahem kim rang pon po non pini an ke kachisi kachedang tang 80% susi plengtang lo pusi atirika mondulia pastor lapen nimarli amai phitum ahin ben kachesik chedang alam nang pachini don bangso mai kachechak klong apot monduli isi cherap chetopet si kachepaduk tikpen chisik chedang pon bom tanglo chokyola pen philip tiso tk news kenang le men son ni ha Midi men ke hirain kupi. nang le arpu ke Midi ke aku ke Maria presidency peneng si Ukraine dun ceng lah. tenang le tumla women seminar ke chak je puthak nang tum ko kana ningkan ba komen tu pen serang tum ka chise ke chedang pon la Nili tum ikrera ciklo pensi peneng ani kanang pong pensi pa. tenang le tum la ni marli ame ke chak je phana tum adon ba nang le tum ni marli hoi pen dame ka chisik ka chirung puyal ma mante rar kam pen pulana tum ka chirap dun ke Ni mali tum nitum un ante la pukam kang dat klem pon lo ang parta nitum tibuk sitame seminar fansi budget pon lo la pen nitum adona phai stame la puson si edon pen suri thom la pusi chirung pon si la bang so mai ki chage phal nili tum pathik pon lo tenang le tum la bangso ka chirung pen nang parta nang tum kam jam pus tame nang tum dak chirak chitudun bo manang ni Cerap marli cetodun lo nili tum la department ke thom pen si cerap cetodun te peneng ke nang le tum ke dam tang pen peneng an la ke chak long pon nang le tum ning alo alam son nili tum ning arong lo mane ki chak dun long pot ana ma hiu tumi pen apos nili tum chak dun long lo pusi ning arong lo nang le tum monduri long adona phai kon ni nili tum monduli la adona phai ke don phokera isi te la nang le tum ni marli tum ke bang an ar mu du jila da nili tum ni marli tum aphai ke 73 yo sen ke jong te la dak nang le tum la an tum handa me nang le tum la inura teng ba la kapathika teng sinang tum rung pon la son la bodi nili tum la son lo ke sar pi nai tum phan nili tum ponte bonsta me chokle on chodam on patum ana phan ke nili tum ahisa pen nili tum rung pon lo te la tangkam ha pen chenglo ka prek nang le tum ka chirung ka cherek doma nili tum risema bon hai hui sta me chipi pon la pen ko pini ke nang le tum sang dha ko pini ke ok ta la pason nang tum chirung pon doma ni mari tum ang Awe bom nili tum kai ke so la pusang chikip anvel lo bahai bang ka ten non nang le tum la nang li nang rang lo la women seminar bang ke la nang li le ko nang le tum non mamat nang le tum ki dukisung ba ko pini ke dor de ko piang bong sitola nang le tum non ko ke nili tum la pusi ke dora son si la pu klempon bom dam pon bom ri pon bom si nili tum klempon bom lo non ko ke do bom la ana ma her jumi ka to pastor the nang le tum la long chap amonduli peneng nkb women seminar ingdeng thongkep kitalon je dim nang le tum ka chi sik chidang kupan ang deng li tang lo no Tum apa kena tum media person tu apa kilo bila, nak yang kau tum lahir berita ke pengpot. Ni tum isi kedang ke pray 80% ke non tang lah, non 20% lah dolar. Kasi non ini thong bong tum kadang ke petang apa. Serta arnam akhir jumalah lo tum naskon ke claim thega pot. peneng pendel ke kidam tang aningkan pen mote peneng thin nei alon don nei ason sini tum dak nang le rock pen thaglong la si arpan kan ding ma la pen arjon kan ding la bang solam nang khang So pendel pan ke harus hingga trokewa troksi apit, including space deh. Lepas lakukan aja ke pan ke khut harusi. roisi tela non dak non il tum arja prong di mang ke chu ju na dim puya la ma Cuci aja mana tak? te peneng ke nang tum la alu hi tum han ke kaprek pen ke bang tum han ke nang tum hem long si ki chai ma man te kona ne buha ke nang tum ki thik pier son doma Buha kentu na don si kecakji pan kitik. Si kiswan hem ke mondali si kiswan hem ke mondali ini. Lepas long thong la bahira sabo hem kitik. tel bang so non itum karja prong dim ke la an ki chu dim ki la itipet wang pulong te bang an armu tum an ki chu asit dolo da Daken non amat ke
एक्टिवेट किचोजी अफांगे प्राय भारत ट्रक्सिरा मां फोके बak तुमके चोथेगी lapen nang le tum la non kisik chidang bong nang le tum kadure pon ba kisung ponan tum kachitong bon duma nama hizme peke tum lason ke thekchela avela si pema tum apota kelong kompek apota kom setame mundoli amemba tum kam ke claim ke piduk lapen ke pia setame kaduk ta mesan nasi son tha ke dure ke abi tela bangso nang le tum la bangso sai ke pachuni phanang le tum hoptai si ang bong pen la nang tum rat kam claim ni kan si claim pon Ciklo jon lo tum kekre hai lase aprang tum hoptai si ben arni si laso phi hoptai si phi ke tum hoptai si ben nini lapen la hoptai ni plengja phi non nikre pho bang tum claim lo arni bang si tum claim po ani bang de tela bangso mo department ni thom tum tamil na tum cherap chitu pet sinan tum dak claim ma kala ten nang le tum la bangso amhe ke chak jia phanang tum ka